Mangkana alabân rèng binè' nèka serba rèpot. Èngghi napa èngghi? Ta' ngoca' èli-bâli, mon kadhung ngoca' ta' marè. Jhâ' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Kadhung ollè ghighir pas enga' radio rosak. Onèng radio rosak, sampèyan. Radio rè mon kadhung rosak, Ka', èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Èpakènè' sajân santa', jhâ' ca'na sè lakè', "Jhâ' jâ-kajâ, Lè', èkèdhing rèng mabârâ' todus ta' nyama." Torot! Èpakènè'. Èpakènè'. Allah. Mangkana sampèyan mon sè binè' ghighir ta' osa lajânè, apa la bâdâ aèng, bherri' aèng, soro ngènom. La ngènom, bhâi ngènom. Oh, iyâ, la ngènom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الآية، صدق الله العظيم. Ulama'unal a'izza. Dhâddhi orèng binè' mon atellak bân lakèna, ta' ollè langsung alakè polè. Ma' bâdâ kuntilanak è tengnga ghedhâng. Hah? Abu, jandana sè aghellâ', yâ. Dhâddhi, mon bâdâ rèng binè' atellak bân rèng lakè', ta' ollè langsung alakè, kodhu idda. Bârâmpa idda nèka? Salasatu quru'. Napa idda nèka? Adhânte' mastèyaghi jhâ' rahim nèka kosong dhâri kandungan. Mangkana mon bâdâ rèng binè' atellak, jhâ' kor-mokor alakè. Arapa? Mon pas atellak ghi' lagghu lem-malem alakè, ollè 2 bulân pas ngandung ana'na sapa jiyâ? O, tèngghu pan lahir, tèngghu èlongnga, èlongnga Ahmad. Kèng mon nèngghu matana, matana Mahmud. Kèng mon pèpèna rè macem kopèngnga Muhammad, enjâ' pas salumi satu lobang rame-rame rèya. Jhâ' aghellâ' ta' tao kakè. Dhâddhi kodhu nonggu ghâllu. Ta' ollè langsung alakè, laèn bân rèng lakè'. Rèng lakè' nèka atellak ghi' lagghu akabin polè lem-malem lo' pa-apa. Arapa? Rèng lakè' lo' ngandung. Mangandung. Dhâddhi sampèyan makè pas abinè empa' sakalèyan, ketika andi' ana' kabbhi sè binè', ta' kèra cambur pagghun ana'na sampèyan. Kèng mon rèya, mon pas atellak ghi' lagghu lem-malem alakè pas andi' ana', lo' ètemmo ana'na sapa rowa, Ka'? Mangkana kodhu bâdâ idda. Dhâddhi idda nèka nonggu kosongnga rahim. Abiddhâ idda nèka salasatu quru'. Èkaandi' orèng binè' normal nèka tello soccèyan. Lha mon la tello kalè soccè, tello kalè haid sampè' tello kalè soccè nèka la ta' kèra ngandung, karna adâ' orèng ngandung nèka haid. Dhâddhi mon sampè' haid tello kalè pas soccè tello kalè, berarti la ta' ngandung ollè alakè polè. Jelas? Nèka faidana idda sè partama untuk nonggu kosongnga rahim. Sè nomer duwâ' faidana idda nèka, sè lakè' jhâ' sakènga kasta atellak. Sè lakè' jhâ' ka sakèng apa emba terro abâliyâ polè, maka masa idda nèka lo' osa ngangghuy akad polè, cokop ngangghuy ruju'. Dhâddhi ta' osa akabin, qabiltu, ta' osa, ta' osa bâdâ saksè duwâ', bhunten la cokop, Lè', engko' kas ta' apèsa bân kakè, ghu ta' pas engko' kèr-pèkkèran, celleppan kadhibi', umpama. Engko' satèya abâliyâ polè, engko' satèya dhâddhi lakèna kakè polè. Nèka langsung dhâddhi lakèna, ta' osa akad. Dhâddhi, faidana idda sè partama nonggu kosongnga rahim, sè nomer duwâ', è bâkto idda tello soccèyan nèka umpama 3 bulân, maka è dâlemma 3 bulân sè lakè' jhâ' abâliyâ ka sè binè', sè pentèng sè binè' ghi' masa idda, nèka ta' osa akad, cokop ruju'. Nèka faidana idda duwâ' nèka. La mangkèn sanèka. Mon bâdâ rèng lakè' sakè' salama 5 taon, sakè'èng rèng lakè' nèka ta' bisa apolong tèdung bân rajina. Dhâddhi bâdâ rèng lakè' sakè' sampè' 5 taon ta' bisa apolong tèdung, teppa'na panyakèt kencing paka'. Sara mon kencing paka' rèya, Ka'. Sara'an bân kencing manis. Dhâddhi ta' bisa tèdung bân sè lakè' karna teppa'na panyakèt salama 5 taon. Ollè 5 taon sè lakè' pas matè. Ghulâ atanya'a, sè binè' wajib idda napa ta' wajib idda? Wajib, mala iddana sajân abit arba'ata asyhurin wa asyra, 4 bulân 10. La ma' kodhu idda. Ca'èpon idda ghellâ' onto' mastèyaghi rahim kosong. Nèka sè binè' jelas kosong, jhâ' 5 taon lo' èentarè sakalè bi' sè lakè'. Mon ta' kèng ngangghuy Bluetooth pola. Bâkal èngghi jhâ' ghellâ' kakè lo' tao. Adâ soro molaè kadâ' rèya, Ka', rèya, Ka'. Tao apa jhâ' ghi' ta' abinè noro' aghellâ' kakè. Mè' ta' aèng jhâ' karaob dâ' iyâ. Hah? Apa? Tera kemmèya, yâ? Endâ' iyâ ghi' naè. Ènyo' lagi tera kemmèya ongghu. Sè lakè' sakè' 5 taon. Sakè' 5 taon. Matè. Kan ta' mungkin sè binè' ngandung nèka jhâ' rèngan 5 taon lo' èentarè sakalè bi' sè lakè'. Terros, ma' ghi' bâdâ idda. Napa sè èdhântè'a? Sè nomer duwâ', iyâ pola sè lakè' abâliyâ polè masa idda. Abâliyâ dâ' remma jhâ' matè sè lakè' rèya. Dimma bâdâ orèng matè dhâddhi jhârângkong-jhârângkong entar ka binèna polè. Ma' bâdâ idda. La, nèka ca'èpon ulama, akal neng nèka nè ta' afungsi, Ka'. Secara akal nèka ta' maso' akal nèka. Tapè karna Allah nèka sè makon, berarti nèka secara ilmu kodhu idda. Maka makè ca'na akal ta' maso' akal. Makè ca'na akal tadâ' faidana. Polana ilmu ampon ngatorraghi kodhu idda, maka pagghun kodhu èkalako meskipun ta' sesuai kalabân, mangkana ilmu nèka kodhu pakadâ'. Dhâddhi tandhâ orèng nèka saè, "May yuridillah yufaqqihhu fiddin." Pasèra orèng sè èkarebbhâghi bhâghus bi' ajunan Allah, pastè èpangartè èlmo aghâma. Alhamdulillah, pottrana ajunan bâdâ è tempat èlmo aghâma, berarti pottrana ajunan èkarebbhâghi bhâghus sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sanèka, hadirin, orèng nèka mon andi' èlmo, makè ta' ngamallaghi, nèka pagghun ontong. È kètab èdhâbuwaghi sanèka, orèng sè onèng, orang yang punya ilmu, "Walam ya'mal bi'ilmihi mu'adzabun qabla ubbadil asnam." Orèng sè andi' èlmo, pas ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona, maka orèng ka'dinto budiyân èsèksa ngadâ'ân bân orèng sè nyembhâ dâ' ka patung. Orèng kapèr èsèksa, kèng ghi' ngadâ'ân orèng sè andi' èlmo ta' ngamallaghi èlmona. Mon èkèdingngaghi saketika nèka seakan-akan orèng andi' èlmo ta' ngamallaghi cè' jhubâ'na, ta' ènggi? Sampè' sè èsèksa ghâlluwân bân rèng kapèr. Kèng dân ghulâ toman mangghi dhâbuna Kè Maimun Zubair Sarang, Jhâbâ Tengnga. Kè Maimun Zubair toman adhâbu bahwa orèng alèm sè ta' ngamallaghi èlmona, mu'adzabun qabla ubbadil asnam, èsèksa sabellum orèng nyembhâ patung, èsèksa kaadâ'. Ca'èpon Kè Maimun, iyâ bhendher, Orèng andi' èlmo jâ mon ta' ngamallaghi lakar sè èsèksa ngadâ'ân bân orèng sè nyembâ patung. Mè' èsèksa ngadâ'ân bânnè jhubâ'ân, bânnè kala èsèksa kaadâ', ma'lè marè kaadâ', ma'lè dhuli èangka', ma'lè dhuli èsabâ' ka sowarghâ. Sakèng dhâri moljâna èlmo, makè ta' èamallaghi pagghun amanfaat è akhèrat. Sehingga èsèksa bân ngadâ'ân orèng kafir bânnè jhubâ'ân, bhâghusân. Orèng andi' èlmo makè ta' èamallaghi pagghun bhâghus. Buktèna, èsèksa èpangadâ'ân bân orèng kafir. Anapa èpangadâ'ân? Ma'lè dhuli marè, ma'lè dhuli èyallè ka sowarghâ. Sanèka, Ka'. Jelas? Dhâddhi, orèng maso' naraka nèka bâdâ sè èpasang dâ'-adâ', bâdâ sè budiyân, bâdâ sè èpasang li-bâliyân, bâdâ sè èpasang sakalèyan. Ka naraka nèka mon dâ-padâ mèlè, umpama, kemma ango' èpasang sakalèyan bân èpasang li-bâliyân? Ango' sakalèyan. Mon sakalèyan, ebbhângè kolo' èangka' kèya, Ka'. Mon li-bâliyân nèka sabâ' èangka', sabâ' èangka', sabâ' èangka'. Arè bahaya arè, Ka'. Arè ko' kobâtèr tako' bâdâ aliran Panji Gumilang sana. Allahumma sholli ala Muhammad. Saten-bhuntenna orèng nèka mon andi' èlmo, hadirin, ta' èamallaghi lakar. Andi' èlmo, tapè ta' ngamallaghi ka èlmona. Orèng nèka mon onèng jâ' nèka haram sè èkalako, è atèna andi' parasaan ingkar, hadirin. Tao sè èkalako engko' rè haram, meskipun ghi' alako ka haram. Nèka hebatta. Orèng sè andi' èlmo nèka meskipun adhinggallaghi wajib, ta' ngamallaghi èlmona jâ' adhinggallaghi wajib, kèng aromasa sè èdina engko' rè wajib. Dhâddhi engko' dhusa. Lha, orèng aromasa dhusa nèka makè dhusa èsapora bi' Allah, hadirin. Karna sala sèttong sarta tobhât nèka kasta. Nèka sè èkaparlo. Sè bahaya, orèng alako haram, ta' aromasa jâ' haram. Nèka sè bahaya, Ka'. Sè bahaya nèka orèng adhinggâl kalakowan wajib, ta' aromasa jâ' abâ' ka'dinto kalèro ketika adhinggâl wajib. Nèka bahaya. Mangkana èlmo nèka parlo. Mangkana ontong pottrana ajunan bâdâ è lembaga pendidikan Tarbiyatus Sibyan, karna mon pottrana ajunan andi' èlmo ka'dinto kèng tandhâ bi' Allah èkarebbhâghi bhâghus. Masalah urusan ngamallaghi ka èlmona bân ta' ngamallaghi, hadirin, tergantung hidayah. Sè penting pangajhi, sè penting sabâ' ka èlmo. Ghân andi' èlmo nèka la tandhâ bhâghus. Makè ta' ngamallaghi, hadirin, kèng mandhâr ngallaghina, artèna èlmona pottrana mandhâr manfaadhâ bân mandhâr barokaa. Amin, Allahumma. Jelas, jelas. Jelas. Masalah kèng ana' nèka sè èsabâ' ka sakola'an saè ta' saè, bhâghus ta' bhâghus, bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan, hadirin. Bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan urusanna ka'dinto usaha. Napa-napa polè mabhâghus ana' ghulâ bân sampèyan. Jhâ' aghâbây ana' bhâi padâ ta' ro'-noro'. Kan èngghi. Napa-napa polè ana' la dhâddhi, ghi' lo' dhâddhi lambâ' ghulâ bân sampèyan ta' ro'-noro', Ka'. Buktèna, bânnya' orèng Tamidung nèka terro lakè' kalowar. Mayu. Kan ta' ro'-noro' berarti. Bânnya' terro binè' ombâr la. Terro konèng kalowarra potthon. Ma' ta' padâ bân arebbhân. Ta' ro'-noro' ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan nèka èparèngè bi' Ghustè. Kholil Yasin nèka abinè 2015. Ya Allah, nyo'ona ana' lakè', ana' pertama. Lahir. Binè'. Padâ remma, dhi. Jhâ' la kasokanna Allah. Apa? Pamaso' polè. Sapa nyabbit ro pamaso' polè, jâ? Apana sè èpamaso'a polè, Ka'? La haula wala quwwata illa billah. Oh, lahir binè' èro pamaso' polè. Ca' ghellâ' kakè bi' ko' tok-tok marèna, yâ. Binè'. Mènta lakè' kalowar binè', bi' tatangghâ kowa. Tèghâl, Tad, ango' binè'a. Mon binè' nèka macellep ka rèng towa èko. Masa'? Èngghi macellep. Macellep dâ' remma? Yâ, ghu'-lagghu' kapan alakè kan ngèbâ rèng lakè', kan kamarra sampèyan èghântè. Sampèyan naghi tèdung ka langghârrâ èko. Yâ bânnè karo cellep maghumigil, lè. Tè ana' binè' nèka bânnè karo macellep ka rèng towa, maghumigil ka rèng towa. Soalla pana lakè kamarra rèng towana èghântè rèng towana ro tèdung ka dâporra bân embu'na. Yâ kan mon binè' kan madâteng rèng lakè', Bu. Dhâddhi mon kamarra rèng sèttong kan ghemmet ta' mèlo bi' ana'na, jâ. Mè' ta' macellep, Pa'. Ya Allah, ana' pertama ghulâ binè', ana' kaduwâ' nyo'ona lakè'. Baru ana' kaduwâ' nèka dhi' ghulâ, alhamdulillah, binè' polè. Mara, bâdâ remma mon dâ' iyâ, nè. Pola kèng ta' usaha, marè, Ka'. Ongghâ dhi kanan, toron. Enjâ', arè pamolè kadâ' sè ngeddhek, rè. Talangkong panitia nyarè ghi' sepèda terraghi kadâ', rè. Sapa andi' ana' konè', Ka', konè', Ka', rè, Ka'. Kakè ghu tao jâ' ro'-noro'. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jâ' bâgintar, yâ. Kan sanèka rèng Tamidung ca'èpon mon terro andi' ana' lakè' ongghâ dhi kanan toron ka kacèr. Toman mèreng dhâbu nèka, mè. Oh, mè' padâ bân Bhângkalan dinna'. Mon terro andi' ana' binè' bâli' ongghâ dhi kacèr toron ka kanan nèko. Mon terro ta' andi'â ana' ongghâ dhi kanan toron ka kacèr jâ' bu-ambuwâ nèko. Sènga' rembi', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' bisa Allah, Ka'. Sè nantowaghi pottra nèka Ghustè. Makana ca'èpon Allah kan sanèka dâlem Qur'an. "Lillahi mulkus samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'." "Yahabu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u dzukur, aw yuzawwijuhum dzukranan wa inatha, wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Dhâbuna Ghustè. Allah sè ngaratonè langngè' bân bhumè, aparèng dâ' sèra'a saos sè èkasokanè bi' Allah èparèngè pottra labinè' kasokana Allah. "Wa yahabu liman yasha'u dzukur." Èkasokanè Allah èparèngè lakè'. "Wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Bâdâ sè èkasokanè ta' andi' ana'. Padâ takdirra Allah. Andi' lakè', takdirra Allah. Andi' binè', takdirra Allah. Ta' andi' ana', takdirra Allah. Takdirra Allah pastè beccè', hadirin. Adâ' sè jhubâ'. Dhâddhi ta' andi' ana' nèko bânnè aib. Pagghun bhâghus karna takdirra Ghustè. Nabbhi bâdâ, Ka', sè lo' andi' ana'. Mon ta' andi' ana' nèka aib, nabbhi bâdâ sè cacat berarti. Bhunten, hadirin. Kasokana Allah. Bâdâ nabbhi sè èberri' ana' binè' kabbhi, sèra? Nabbhi Lut, binè' kabbhi pottrana. Bâdâ nabbhi sè èberri' pottra lakè' kabbhi, sèra? Nabbhi Ibrahim, ta' andi' ana' binè'. Bâdâ sè ta' èberri'in pottra nabbhina, sèra? Nabbhi Yahya ta' andi' pottra, hadirin. Andi' ana' lakè', bhâghus. Andi' ana' binè', bhâghus. Ta' andi' ana', bhâghus. Sè andi' ana' budiyân bhâkal maso' sowarghâ kalabân ana'. Amin. Sè ta' andi' ana' bhâkal maso' sowarghâ kalabân ta' andi' ana' nèka. Cokop sabbhâr. Ta' osa ngandung, ta' osa rembi', ta' osa nyosowè. Terro ana' ta' èparèngè bi' Allah. Sabbhâr atèna. Èpakowa dhâbuna Allah. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng-orèng sè sabbhâr, ta' èberri'in pottra, pas sabbhâr jâ-ngajâ ka takdirra Allah. Jâ' la kasokana Allah. Sabbhâr. Maka budiyân èberri' ghânjhârân è akhèrat. Ghânjhârânna tadâ' orèng bisa mètong sakèng dâri bânnya'na. Amin. Cengngeng. Teppa' karè ngapa dinna' nè? Kasep. Ya, setengah jam lah. Ya, sapa sè ambuwâ? Jâ' kèng nèko jam, ayo. Mon nèko jam lè kayun njuk rasa. Arapa jâ' nèko dhing dhibi'? Mon dhing dhibi' apana polè karo ètèngghu, makè èperghem arapa? Ejjhâm! Bânnè kèng ambuwâ nèko jam, kèng nèko jhârum ma' tako' matè. Mangkana ghi' aghuli dâ' iyâ. Oh, arè pamolè kèya, rè, Ka', rè, rè, rè. Arè pamolè kèya, rè, rè. Arè kabhâreng, kabhâreng kalabân. Ustad, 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 kabhâreng, rè, duwâ'. Ghi' atolè polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kasokanna Allah, iyâ bâdâ nabbhi nèka sè pottrana bânnya' bâdâ. Sèra? Nabbhi Adam bân Ibu Hawa. Ibu Hawa bân Nabbhi Adam nèka andi' ana' binè' 24, andi' ana' lakè' 23. Mangkana mon bâdâ mantan, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, papolongaghi mantan sè kaduwâ, akadhi ajunan mapolong antara Nabbhi Adam bân Ibu Hawa. Mon èdu'aaghi sanèka, sacara ta' langsung mantan nèka èdu'aaghi mandhâr andi' ana' 47. Ora, wadu, wadu, nè' kènè' tao apa kakè? Arèya mon ghulâ pidato ta' pas nè' kènè' neng yadâ' kabbhi rè. Nabi na'-kana' engko' ngara nyangghu penampilan ngara. Polana nè' kènè' iyâ nyangghu kancana. Jhelling, Cong, ma' kènè'-kènè' rè mon abulu towa jhâ' bângè. Ajeng. Ghulâ toman è Bhângkalan pangajiân acara TK. TK abâdâ'aghi imtihanan, ghulâ soro ceramah. Alhamdulillah, ghulâ pana ceramah nè' kènè' engko' ta' pas ongghâ kabbhi ka attassa maèn. Bâdâ sè maèn tek-katek, bâdâ sè maèn tor-motoran. Na'-kana' TK ro, ongghâ kabbhi. Ngara ghulâ bi' na'-kana' nyangghu kanca anyar ngara. Nyangghu siswa baru, adhu. Maghi dhâddhi penceramah mon nè' kènè' adâ' dârâjhâddhâ sakalè, ka. Apa jhâ' dâ' ghellâ' arè karo orèngnga sè kènè'. Bâdâ janda ghur-nganggur. Pon, sè pentèng wajib pangajhi, ta' ènggi, Ka'? Sè pentèng sabâ' dâ' ka aghâma, ènggi? Sè pentèng sabâ' ka èlmona Allah, ènggi? He, mon la masemma' ka èlmo nèka bhâkal molja, hadirin. Wa kullu ma yata'allaqu bil ilmi syarif, syarifun indallah. Mon la along-polong kalabân èlmo sè molja nèka noro' molja, hadirin. Jhâ' kobâtèr ghulâ bân sampèyan. Jhâ' kènè' atè. Ya, ompama ghulâ bân ajunan ustad, ya, jhâ' pas polana ustad, pas ana'na ta' ngajhi, ta' kèra tao, Ka'. Maghi ustad mon ta' èpangajhi, ana'na ta' kèra tao. Anapa? Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo ka'dinto kalabân ajhâr, bânnè kalabân katoronan. Karna èlmo nèka lo' ètoronnaghi. Lo' ètoronnaghi, lo' noron èlmo nèka. Sè ètoronnaghi nèka mengngè. Mon mengngè ètoronnaghi. Mon bapa'na mengngè, tèngghu ana'na ghu ta' mengngè sakalè. Bapa'na, "Hik." Tèngghu ana'na, "Huk." Èlmo nèka bhunten, hadirin. Coba, mangkana ghulâ bân sampèyan napa-napa polè orèng Tamidung. Dulu ada seorang nabi namanya Nabi Nuh. Nabi Nuh nèka andi' ana' nyamana Kan'an. Kan'an ka'dinto kafir, hadirin. Padahal pottrana Nabi. Pon. Mangkana pangajhi-pangajhi hasèlla bâghi ka Allah. Jhâ' kodhu kèng ghulâ bân ajunan andi' ana' mellèng. Nabi Nuh ana'na kafir. Tapi di sisi yang lain, ada seorang anak bernama Ikrimah. Ikrimah ka'dinto sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi. Ikrimah ka'dinto ahli sowarghâ. Ana'na sapa Ikrimah nèka? Abu Jahal. Sapa sè ta' tao Abu Jahal? Èpakobân jahatta Abu Jahal. Kèng ana'na Ikrimah dhâddhi sahabat, ana'na maso' sowarghâ. Korang molja napa Nabi Nuh? Kèng ana'na kafir. Ghulâ bân ajunan, ustad, jhâ' nang-tennang. Pangajhi maghi pottrana ustad, mon ta' ngajhi ta' kèra alèm. Rèng tanè sampèyan, jhâ' kobâtèr. Ana'na Abu Jahal bhâi bisa dhâddhi maso' sowarghâ. Ghârâ-ghârâ semma' dâ' Kanjeng Nabi. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan sè orèng sabiyasa. Makè rèng tanè, jhâ' kènè' atè. Makè la orèng budhu ghulâ bân sampèyan, jhâ' kènè' atè. Kor ana'na èpangajhi, insyaallah bhâkal molja. Amin. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan karo orèng tanè, ghulâ serrèng madâpa' sapora, malèng sakalè. La malèng sakalè, ana'na belum tentu dhâddhi malèng, bisa saja dhâddhi copet. Ya kan la pendhânan mon. Mala dhimèn sanèka. Coba terrossaghi Nabi ghulâ ghi. Dulu ada satu raja namanya Fir'aun. Onèng Fir'aun? Hah? Lha, ka Fir'aun ta' onèng? Mon ka Fir'aun ta' onèng? Oh, ya padâ. Kèng Fir'aun nèka kamma mangkèn, nèka kan Fir'aun nèka kan dhâddhi mumi, dhâddhi lo' èkobhurraghi, Ka'. Bhâdhânna mangkèn pagghun bâdâ. Lakar bi' Allah èjhânjhiyaghi Fir'aun nèka bhâdhânna ta' kèra ancor. Èpakowat dhâbuna Allah. Dulu Fir'aun nèka ketika matè kan takellem è tasè' ghi. Bi' Allah carèta'aghi sanèka. فجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا. حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن قد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. Nèka dhâbuna Allah. Fir'aun ketika matè, Fir'aun nèka ketika takellem, ghu ta' pas maso' Islam. Takellem paddhâng naraka sè entar. Napa maso' Islam? آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Kaulâ iman, Pangèran. Kaulâ mangkèn parcajâ ka Pangèranna Bani Isra'il. Dan kaulâ mangkèn maso' Islam, èko. Fir'aun maso' Islam sebelum matè. Nabi Musa ta' onèng jhâ' maso' Islam. Bi' Allah èjâwâb, "الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين." Mè' satèya, Kè, bâri' dâ' emma, èko. Kasèp, Fir'aun maso' Islam, kasèp. Polana sè maso' Islam ka'dinto dâlem kabâdâ'ân ampon sakaratul maut. Pas Allah adhâbu, "فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية." Fir'aun, bhâdhânna kakè sampè' 2023 ta' èpaancora. Ma'lè dhâddhi tandhâ ka orèng tamèdung bahwa orèng makè bhâghussa mon modi ghâllu, makè Islam mon kasèp ta' ètarèma bi' Allah. Sampè' mangkèn bhâdhânna Fir'aun nèka pagghun bâdâ è Messer. Kèng sampèyan tèghâl ta' osa ziarah ka Fir'aun. Mon andi' pèssè ghibâ ka Mekka bhâi. Ghi? Tako' pas penasaran ka bhâdhânna Fir'aun, pas ka Messer, tèghâl, ta' osa nyalase ka Fir'aun. Lah, Fir'aun itu dulu toman memberikan pengumuman. Fir'aun nèka toman amèmpè. Napa mèmpèna Fir'aun? Fir'aun toman amèmpè bâdâ rèng lakè' sè maancor karaja'anna, Ka'. Ketika amèmpè bâdâ orèng lakè' sè maancor karaja'anna, akhèrra Fir'aun nèka aberri' pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Setiap bayi laki-laki bunuh. Mon binè', torot. Mon lakè', patè'è. Allah mapolong para malaèkat, ca'èpon Allah, "Saksikan, اشهدوا يا ملائكتي." Eh, malaèkat, saksè'è, yâ. Fir'aun rèng lakè' èpatè'è kabbhi, saksè'è. Engko' bhâkal ngèrèm rèng lakè' untuk maancor Fir'aun. Nyamana Mosa. Malaèkat Jibril mèreng jhâ' bahwa bâdâ nabbhi sè bhâkal maancor Fir'aun nyamana Nabbhi Mosa. Malaèkat Jibril toron ka bhumè, orèng binè' rembi' ètoghuwi Jibril. Ma' ètoghuwi, tako' teppa' ka Nabbhi Mosa nèka. Akhèrra, saamponna bâdâ rèng binè' rembi', pas ana'na kabhendherrân lakè', nyamana Mosa, bi' Malaèkat Jibril pas èkala' nèko, berarti rèya sè bhâkal maancor Fir'aun. Èkala', èrabâdhi bi' Malaèkat Jibril, tako' èpatè'è Fir'aun. Dhâddhi, Malaèkat Jibril arabât na'-kana' lakè' nyamana, è tempat laèn bâdâ rèng binè' rembi', bhâji'na lakè' kèya, nyamana Mosa kèya. Tako' èpatè'è Fir'aun èbuwâng ka Songay Ennil, sè èbuwâng ka Songay Ennil tako' èpatè'è Fir'aun. Anapa sè èbuwâng ka Songay Ennil kèng tako' èpatè'è Fir'aun? Pas ètemmo bi' binèna Fir'aun sè Songay Ennil nèka. Èghibâ molè bi' binèna, èghibâ ka bengkona, pas ngoca' binèna Fir'aun ka Fir'aun, "La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada." Ka', bhâji' lakè' patè'è kabbhi, kèng engko' sè nemmo è songay rè jhâ' patè'è, Ka', iyâ, pola budiyân amanfaat, pola kènèng angka' ghâbây ana'. Fir'aun pas ajâwâb sanèka, "Oh, iyâ la, iyâ." Napa artèna? Fir'aun bâ tako' ka binèna, Ka'. Apana polè sampèyan? Fir'aun ngako pangèran, "Ana rabbukumul a'la, saya Tuhan yang sangat tinggi." "Bhâji' lakè' patè'è, bhâji' lakè' patè'è." Ca'na binèna, "Arè jhâ' patè'è, Ka', iyâ." "Oh, iyâ la, iyâ." Fir'aun tako' ka binèna. Apana polè karo orèng dinna'. Mangkana mon ngaḍhebbhi rèng binè' nèka ghulâ bân sampèyan kodhu tè-ngatè, Ka'. Jhâ' rèng binè' nèka sè èghâbây lo' paḍâ bân rèng lakè', rèng lakè' èghâbây ḍâri tana. Orèng binè', perempuan itu, innal mar'ata khuliqat minad dila', perempuan itu dicipta dari tulang rusuk yang bengkok. Wa idza tahaffat tuqimuha kassartaha. Bilu kèng mon èpaloros sapotong, malarat ta' malarat? Bâḍâ bhârâng bilu èro paloros, pan èpalorossa potong. Makanya menjadi seorang laki-laki serba salah. Hai laki-laki, jangan pernah kau menyalahkan seorang perempuan karena seorang perempuan itu tidak pernah salah. Akopa'. "Wa idza istamtamat istamta'ta wa fiha iwaja." Mon sampèyan terro oḍi'â senneng bân rèng binè', kodhu torot lu'-bilu' jhughâ. Maghi dhâr-nyatadhâr sakonè' la torot jhâ' li-ghuli. Rèng binè' pas ngupload status, "Perempuan tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Perempuan tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi perempuan dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar perempuan itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki." Pas èberri'i caption lagu sanèka, "Katanya diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu." Mangkana rèng lakè' nèka sampè' mangkèn rosok èlang, tung. Ca'èpon sèra, ca'èpon kètab Ghamsul Basoir, polana Nabbhi Adam èkala' rosok èghâbây Ibu Hawa, makè rosok empèyan èlang sè kacèr. Rèng lakè' nèka ca'èpon kètab Ghamsul Basoir, sè kanan rosok 12, sè kacèr karè 11, mè' èlang sèttong, èghâbây rajina empèyan, èlang, tung. Raghâ, Ka', tako' tello' sè èlang. Bâḍâ sè adu'a mator èlang empa', ya Allah. Mon sampè' èlang ḍuwâ' kabâlâ marèn, "Lè', tang rosok èlang ḍuwâ', Lè'," kowa. Insyaallah èngalla'aghi cemethel, èghena'na bâllu' kaè, ko. Mon ta' èthèk-thèk. Ta' bisa rè, Ka', ta' bisa. Aḍâ' rèng binè' pas ghellem èḍuwâ'i ta' iyâ, Lè'. Aku tak mau jikalau aku dimadu. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Baru saja kau berada, sudah mau kawin lagi. Wah, kok. Panè lagu ida iyâ kakè, yu. Aḍâ' lambâ' bâḍâ lagu, perhatikan lambâ' bâḍâ lagu. Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Madu di tangan kananmu, racun di tangan. Coba kalau disuruh memilih, pilih yang di madu apa yang di racun? Oh, pilih di racun èko, Ka'. Pilih di racun apa di madu? Binè ghulâ njâlo' ḍâ' iyâ. Tanya'aghi, "Dek, pilih yang di madu apa di racun?" Nyambit, "Nggak apa-apa, Mas, saya pilih di madu, asal sampeyan siap diracuni," kowa. Wah, makè binè ḍuwâ' mon matè. Dinah sèttong kennèng li-bâli, ta' iyâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana alabân rèng binè' nèka serba rèpot. Èngghi napa èngghi? Ta' ngoca' èli-bâli, mon kadhung ngoca' ta' marè. Jhâ' sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Kadhung ollè ghighir pas enga' radio rosak. Onèng radio rosak, sampèyan. Radio rè mon kadhung rosak, Ka', èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarèng. Èpakènè' sajân santa', jhâ' ca'na sè lakè', "Jhâ' jâgâ jâ, Lè', èkèdhing rèng mabârâ' todus ta' nyama." Toro'! Èpakè. Èpakè. Allah. Mangkana sampèyan mon sè binè' ghighir ta' osa lajâni, apa la bâdâ aèng, bherri' aèng, soro ngènom. La ngènom, bhâi ngènom. Oh iyâ, la ngènom. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ter padâ salamet ghi. Dhâddhi bâdâ duwâ' Mosa, sèttong Mosa èrabât malaèkat Jibril. Korang moljâna apa malaèkat Jibril? Jhâ' ta' andi' napso malaèkat. Sèttong Mosa èrabât Fir'aun. Ghi' korang jhubâ' napa jhâ' Fir'aun dhâghâ ngako pangèran. Kèng dâ' remma dhâddhina, sèttong Mosa èrabât malaèkat Jibril, sèttong Mosa èrabât Fir'aun. Èpako bi' ulama, "Fa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Mosa sè èrabât malaèkat Jibril, ghu ta' dhâddhi rèng kafir, hadirin. Sè èrabât malaèkat Jibril dhâddhi Mosa Samiri. Mosa Samiri nèka sè alabân Fir'aun. Sè alabân Fir'aun. Mosa Samiri nèka sè alabân Nabbhi Mosa ketika Nabbhi Mosa menerima kitab di Tursina 40 arè. Justru Mosa Samiri nèka sè makafir ommaddhâ Nabbhi Mosa, mengadakan persembahan Sirabi'un. Mapolong emmas, èpasèkot sapè, pas èsembhâ. Sèra Mosa Samiri? Mosa sè èrabât bi' malaèkat Jibril. "Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Sementara Mosa sè èrabât Fir'aun, ghu ta' Mosa nèka sè dhâddhi rasul bân utusan. Tabâlik ta' tabâlik? Artèna dâ' remma. Napa-napa polè ghulâ bân ajunan, sè pentèng la usaha. Marèna pasra'aghi ka Allah. "Allahumma inni qad ballaghtu." Ya Allah, ghulâ ampon masakola ana', ghulâ ampon manyabâ' pottra, ghulâ ampon èsabâ' ka kèyaè. Hasèlla pasra'aghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna sanèka, Ka', ghulâ bân ajunan molaè pasakola, la èsabâ' ka lembaga, pas ta' bhâghus. Bâghi ka Allah, sè pentèng la usaha. Ghulâ bân sampèyan lo' bisa mabhâghus ana'. Bhender. Malaèkat Jibril ta' bisa mabhâghus, hadirin. Malaèkat Jibril. Nabbhi Nuh ta' bisa maislam pottrana. Sabhâligghâ, sè Abu Jahal andi' ana' Ikrimah dhâddhi saè. Sè Fir'aun arabât na'-kana' dhâddhi rasul. Dâ' remma ghulâ bân sampèyan. Ompama è masarakat pas bâdâ. Rèng towana bhâghus, rèng towana saè, ana'na ta' saè. Pasra'aghi ka Allah, ta' osa nya'-bânnya' dhâbu. Ka'dinto kasokanna Ghustè. Sè pentèng la usaha, jelas. Usahana sampèyan paghun èghânjhâr bân sampèyan paghun ta' mèlo ka dhusana ana'. Sè pentèng la ngajhi, Ka'. Cuman, secara akal, Ka', secara akal, pala èsabâ' ka kèyaè pastè bhâghus. Nèka lho. Nèka secara akal, sanèka ghi. Mon la èpangajhi pastè, mon la èsabâ' ka ulama pastè beccè'. Nèka secara akal. Pala èpasemma' ka aèng makè lo' becca cellep. Mon ma'-semma' bân rèng abhâr-obhârân makè ta' èkello' ameng. Mon apolong bân rèng juwâl mènnya' makè ta' mellè ro'om. La bukka' dhuli dhâggi', bukka' dhuli dhâggi', pola po-capo' ètapok bi' sè ajuwâl. Yâ mon ta' mellè mènnya' èbukka' kabbhi. Mangkana ca'èpon Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, "Man jalasa janas." Sèra orèng sè apolong bhâkal èpapolong. Orèng nèka mon apolong bân malèng, makè lo' ètangkep polisi, ècurigai orèng, Ka'. Orèng nèka mon apolong bân kèyaè, makè ta' èsallèmè pèssè, èangka'è anggur. Kèyaè ghi' lo' ngala' sè noro' abi' empa'. Kan barokana long-polong nèka. Secara akal, pala èsabâ' ka Tarbiyatus Sibyan. Insyaallah bhâkal ngartè, insyaallah bhâkal alèm, insyaallah bhâkal bhâghus. Mon èsabâ' pas ta' bhâghus, bânnè sakola'an sè sala, bânnè ustad sè kalèro, tor kadhâng carana nyarè èlmo nèka korang teppa'. Mon lambâ' orèng makè ta' patè alèm, mè' bhâghus rèng lambâ'. Anapa? Manfaat. Mè' manfaat, tè-ngatè. Mangkèn bânnya' rèng alèm ma' ta' bhendher, ta' manfaat. Ma' ta' manfaat, korang tè-ngatè, hadirin. Mon lambâ' jhâ' ngastètè ongghu nyarè èlmo nèka. Èngghi, kan? Oh, tè-ngatè lambâ' tako'. Lambâ' nèka mon rèng ngajhi mangkat lem-malem molaè ghi' lagghu ngènep è dâlemma kèyaè. Ca'èpon rèng Bhângkalan èkoca' santrè mosengngan. Ta' onèng è Tamidung mè' ènyamaè rèng-ghârângan pola. Santrè mosengngan lambâ' nèka ngènep è dâlemma kèyaè. Kanca lakè' tèdung è langghâr dâjâ, kanca binè' tèdung è langghâr lao'. Lampu tadâ', pettengnga calèmotan, langghâr dâ' labângnga. Aman lambâ' dâ' pa-apa. Mon mangkèn jhâ' ngoddhi. Kanca lakè' langghâr dâjâ, kanca binè' langghâr lao', labângnga ta' ècokè, lampuna petteng, mon ta' bânnya' kalèro masang salebbâr, yâ. Taporop, èko. Bahaya mangkèn nèka, bahaya. Lo' padâ, mon soman lambâ' nèka apolong lakè' binè', tako', Ka'. Mon mangkèn kapan las-tellasân sè andi' bhâkal, pas èkonè'è bhâkalla. È Bhângkalan, mon è kanto lo' ngoca'a polana sara'an. Bâdâ. Ta' langkong sè andi' bhâkal, jhâ' endher bâ-ghibâ ghâllu. Mon las-tellasan pas bâdâ ngènjhâm, "Pa', ngènjhâma bhâkal, è compo' bâdâ tamoy terro onèng," ajâwâb bi' sampèyan, "Ènjhâm jhâng bhâkalla kakè jiyâ. Kèng dinah kakè molaè kaadâ', bhâkalla ma' lè èterraghi bi' tarètanna dhâggi' sanèka." Bânnè pas èpagoncèng panyeklak ka bhâkalla, ma' ta' kobâtèr jhâ' rèngan tèkos èpatoro' ka kocèng. Jhâlânna bânnya' rosak ka è dinna', sè lakè' pènter sakejjhâ' yerrim dâ' iyâ. Aorjhât. Jhâ' ma' onèng aorjhât sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâmanna mangkèn kalambhi la luar biasa mangkèn. Pantes Kanjeng Nabi tomana dhâbu, "Nisa'un kasiyatun 'ariyat," termaso' tandhâ-tandhâna orèng sè bhâkal maso' naraka bân èpangghi è dâlem naraka, orèng binè' akalambhiyân tapè padâ bân abâng. Bânnya' mangkèn akalambhiyân padâ bân abângkang, ombâr lèjing, ro. Sala tèpès kettat, ya Allah, pan èangghuy pas metto bellurân, Ka'. Bâdâ, bâdâ. Bu, mè' bânnya', Bu. Pola pabrik ing Tamidung, rè. Kèng, insyaallah, mon la abâu èlmo, insyaallah salamet. Èngghi, Ka'. Dâ' remma carana èlmo nèka ma' lè manfaat? Ngastètè, tè-ngatè. Adik-adik santri harus hati-hati. Mangkana lambâ' nèka makè sakejjhâ', makè sakonè' èlmona manfaat, hadirin. Anapa? Tè-ngatè lambâ' nèka. Tè-ngatè. Kè Abdul Majid Tabata nèka lambâ' ketika ngajhi, Ka'. Ketika mondhuk, atana' sambi amotla', nasè'èng sè èmassa' nèka, massa' lo' ètemmo, jhâ' ngangghuy kaju lambâ', massa' ta' èpangghi. Saamponna massa' ècolpè' bi' ajâm, bi' santrè èpenthong ajâm. Duka Kè Abdul Majid, "Torot, torot, torot. Jhâ' li-ghuli ajâm, jhâ' li-ghuli." Anapa, Jid? Ajâmma kèyaè, Jid. Artèna napa? Rèng lambâ' nè mon ka orèngnga aghuru sampè' ajâmma ghuru. Mangkèn ka orèngnga aghuru, ajâmma èlang èpenthong binakan. Lambâ' nèka ka orèngnga aghuru, ajâmma èkoca' ghuru. Mangkèn ka orèngnga aghuru, ka pottrana èpanangès rèt-tèrèt binakana. Pottrana ghuruna èpanangès. Èbâlâi ghi' alabân, jhâ' panangès ragu ta' pottrana kèyaèna, jhâ'. Ghi' nyambit, makè pottrana kèyaè mon mellèr èko. Ya Allah. Bâdâ napa tadâ' mangkèn ngene? Mangkana torè, kaulâ bân ajunan. Dâ' remma sakèrana pottra ka'dinto ma' lè saè, mari kita kerja sama dan sama-sama kerja. Siap kira-kira? Siap kira-kira? Bahwa anak kita yang ada di Tarbiyatus Sibyan itu adalah tugas kita bersama. Coba kita lihat tulisan Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim, "Yahtaju fit ta'allum wat tafaqquh ila jiddi thalathin." Ana' ngajhi ajhâr èlmo nèka parlo tello' nè kerja sama dan sama-sama kerja. Sè'èra'an, orèng towa, ana', kèyaè, tello' nè kodhu padâ alako. Rèng towa kodhu nolongè ka pendidikan, Ka'. Ta' cokop èpassra'aghi ka kèyaè, kodhu alako, kodhu nolongè sampèyan. Dâ' remma carana rèng towa nolongè? Entar ka dâlem kellas ngajhâr kèya, ta' buwâ' kellassa. Santrèna 40, pa'-eppa' bân embu' maso' kabbhi, dhâddhi 120. Iyâ bânnè ngajhi, aket-sekket dâpa' ka dâlem. Dâ' remma carana abhânto? Membantu sesuai dengan porsi dan tempatnya bang si bang. Ta' osa ka kanto carana abhânto, sampèyan. Cokop jâgâ torè pottra dâri compo', è ka'anto sè ajâgâ kèyaè, è ka'anto sè ajâgâ ustad, dâpa' ka compo' rèng towa kodhu ajâgâ. Anapa, hadirin? Karna bânnya' pendidikan gagal nèka kurang penjagaan ketika di rumah. È ka'anto notobhi aurat, è ka'anto ngajhi, è ka'anto ajhâr, dâpa' ka roma HP saarè samalem ta' matè sakalè ètorot, TV ta' matè sakalè ètorot, aca'-kanca'an ta' lè-molè ètorot, bukka' aurat, kalambhina èbukka', ta' akodhungan ètorot, makè è ka'anto èajhâri kètab, makè è ka'anto èajhâri hokom, kèng mon dâpa' ka roma bi' rèng towa ta' èjâgâ, ana' ta' kèra bhâghus. Arapa sabâb? È sakola'an nèka coma teori, sementara praktek nèka bâdâ è compo'. Mangkana mon è compo' nèka ta' èjâgâ, makè è ka'anto èajhâri èlmo ta' kèra bhâghus pottrana ghulâ bân sampèyan. Jelas? Herra, sossa kabbhi. È ka'anto nèka èbâlâi, è compo' jâgâ. Sanèka sampèyan, carana ajâgâ nèka, lho. Ana' molè sakola lem-malem. Sampèyan dâteng ngarè', sampèyan dâteng alako. Tanya'aghi. "Maso', Cong?" "Maso'." "Sapa sè ngajhâri?" "Ustad." "Kètab apa ghi' buru?" "Dâ' nyamana kètab." "Ma' dâ' nyamana, Cong?" "Tang kolèng kètab ngalto'è." "Iyâ, mon dâ' kolèng kan dâ' nyamana, jhâ' nyamana bâdâ kolèng." "Nolès kakè?" "Enjâ'." Sampèyan dhâbu sanèka, "Lagghu' nolès, Na', yâ. Bi' ko' ètegghuwâ ollèna." Mon sampèyan adhâbu, "Lagghu' nolès, ètegghuwâ ollèna," pottrana sampèyan maso' ghâlem kellas, makè ta' ètoro' bi' sampèyan, makè ta' èentarè. Padâ bân sè ètoro', padâ bân sè èentarè, pagghun nolès. Arapa? Ada hal yang perlu dipertanggungjawabkan besok ke orang tua. Tang tolèsan lagghu' ètanya'aghina bi' eppa'. Dhâddhi, empèyan mon la adhâbu sanèka, sènga' nolès lagghu' dâ, ètegghuwâ molèna. Nèka ana'na empèyan pagghun nolès makè ta' ètoro' bi' sampèyan. Ma' nolès. Aromasa diperhatikan bân bhâkal ètegghu tolèsanna dhâggi'. Nolès kassa'. Molè ka lagghu' tanya'aghi ongghu, Ka', ma' lè perhatian. Bânnè pas èsoro pas ta' ènagrèna marè. Tanya'aghi. "Maso', Cong?" "Maso'." "Cokop pèssèna?" "Lebbi." "Lebbi dâ' remma?" "Lebbi otangnga 3.000." "Yâ, ngèbâ 2.000, abi' 5.000." "Nolès?" "Nolès." "È, kemma nèko, pakalowar ko' terro tao sè nolès." Pakalowar, dhi. Lebur jhâ' lo' toman nolès, pas nolès. Aliffa mèrèng ka bârâ' dâjâ. Lamma ondhung ka mor lao'. Cuman mon la atoro' oca', nè, mon la nolès nga' nèka, nè, maka bi' sampèyan kodhu berri' reward, kodhu berri' penghargaan. Sanèka, kakè rèng la atoro' oca', rèng la nolès, Cong, khusus lagghu' kakè ajhâjhân ollè 5.000, ya, 5.000 untuk lagghu'. Mon andi' pèssè, mon ta' andi' obâng, reward penghargaan itu bukan hanya dengan uang, bisa dengan ucapan. Aberri' obâng ta' andi', alem la ka bi' sampèyan, alem. Buh, bagus tolèsanna kakè rè, Cong. Engko' molaè rembi' lo' toman nemmo tolèsan nga' dhing kakè rè. Dimma bâdâ tolèsanna ka mèrèng, dhi? Polana mangkèn èpamèrèng è alem, kalagghung bi' ana'na alif bhâi patang ghântangan. Alem, anapa mangkèn mè' bâdâ piala rè, Ka'? Èpaongghâ ghi' bhuru ghi. Èberri' piala, kan? Napa pialana? Cè' dâ' karo ghetta. Bânnè masalah ghettana, tapi nilainya itu adalah reward sebagai penghargaan. Na'-kana' sè ollè penghargaan, sè ollè penghargaan akan mempertahankan taon dâteng ma'lè ollè polè, sè ta' ollè akan memperjuangkan ma'lè taon dâteng ollè sakalè. Nèka faèdana reward penghargaan hadiah nèka, lho. Jelas. Makana mon ana'na sampèyan nèka la atoro' oca', maka bi' sampèyan kodhu berri' penghargaan, imma kalabân obâng, mon tadâ' kalabân ucapan, alem lèka. Sala ana'na la nolès, kapan nolès pas èla'-sala'aghi. Oh, cè' bughengnga enga' tolèsanna Cèna. Arè sala tètèng iyâ tadâ' kèng ta' mella' bighina matana kemmer, yâ. Ca'na ana'na, "Billahi lagghu' ta' nolès saè ko'. Jhâ' mèkkè nolès bighina mata èpo'-capo'è ko'." Jelas? Sanèka cara. Dhâddhi sè koca' kerja sama dan sama-sama kerja, ta' osa ka kanto, ta' osa maso' ghellem kellas sampèyan. Ajâgâ dâri compo' bâng-sèbâng. Kèng mon èjâgâ ghâtèka ka'dinto ana'na bhâkal perhatian, bhâkal saè, hadirin. Jelas? Jhâ' tor kadhâng, "Abu, sapora, ta' kandhâ kanto toko ya mbâ' molèna ghulâ." È Bhângkalan. Odhu, mon asakola ghi' lagghu ro, Ka', sakola ka negeri ro. Èpandi'i, èmènnya'è, èsoroyaghi. Mon mangkat ka negeri ghi' lagghu. SD. Marèna nèka, salebbhâr èpasangaghi, sapatuna èpasangaghi, èterraghi bân sepèda ghi' èberri'i jhâjhân. Mon mangkat ka SD ghi' lagghu, lu, mangkat ka madrasah rè'-narè'è, èocol. Kemma tang kalambhi bân sarong, Bu'? Sarè dhibi' lomari jhâ' engko' rèpot abâ' kombâ'â. Nah, lakona kakè dhi, Bu'. Salomari èsalongkar bi' ana'na, koccana sè èangghuy teppa' ka koccana ghutèna. Kapan èangghuy nyellem bân pèng-kopèngnga. Èghibâ ajhâlân ghâl-jungghâlân enga' parao bânnya' ghâllu ombâ' dâ' iyâ rè kocan. Èsalèt bân buku bi' anang dinna' ngèlè. Jhâ' lorghâ kocan. Jhâ' ghellâ' anang kakè, yâ. Sarongnga sè èangghuy teppa' ka sarongnga bapa'an, nèngghin kolpet duwâ'. Lebur panè ghulung pas modhudhung ka dâdâna dâi. Sala ta' èater, sala ta' èpandi'i, kocanna lorghâ, sarongnga rajâ ghâllu. Ajhâlân dâpa' ka bun bârâ'eng mosolla ro ngolosot sarongnga èghulung èpaka attas polè. Ajhâlân polè. Dâpa' ka adâ'eng mosolla ngolosot polè èghulung èpaka attas polè. Ongghâ'â ka lem kellas, ngolosot polè sarongnga. Èghulung èpaka attas polè. Dâpa' ka lem kellas, karè lung-ghulungnga bâriyâ sarongnga. È bâbâ adâ' pa-apana sakalè karè essèna thèk-kathèk duwâ' tarkellem. Ca' ghellâ' anang kakè, Bu. Ya Allah, sala ana' 35 è lem kellas makè sèttonga mè' bâdâ sè mandiyâ, arnyèn. Mangkana pa'-keppa' ustad jâ. Yâ ro, jhâ' ènger jhân remmè. Jhâ' ènger. Jhâ' ènger, yâ, ko. Iyâ, kakè jhâ' ènger. Jhâ' ènger, Ibu, dia tokar, Kak. Pramèla ka'dinto. Mari kita kerja sama dan sama-sama kerja. Insya Allah, pendidikan nèka bhâkal sukses. Sè pentèng la usaha. Hasèlla bâghi ka Allah. Kèng sacara akal, mon la èsabâ' ka pendidikan nèka pastè saè. Mon la èsabâ' ka aèng, pagghun beccâ. Mon èsabâ' ka apoy, pagghun panas, hadirin. Meskipun tidak menutup kemungkinan, umpama bâdâ sè khariqul adah, ta' sesuai kalabân arepan, kaulâ bân sampèyan ta' osa mathengtheng, kodhu paridho ka takdir Allah. Sè pentèng la usaha, pastè pagghun dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ. Jelas? Demikian sekilas info. Nah, rè. Arè sè èdhântè' sè nèko, kaulâ mon apidato bânnè èdhântè' ayat, dhâ' ka èdhântè' dangdut, dhâ'. India cong, yâ, ko. Kaulâ mon pas apidato, pas maserius, pas naraka jahannam, molè ghâneddhung orèng. Ma' molè, Ka'? Mbo' apa, cong, ghi' lo' madâ' remma la èobbhârâ, ko. Kèng mon kaulâ pas apidato, "Teri chunariya dil le gayi, sar se wo, sar se wo, dhire dhire." Adâ' budhu pangajiânna. Yâ, kaulâ apidato ghi' sanèka, man-kamman aghâjâ' alagu. Yâ, èsoro senneng kabbhi, ta' kèra senneng kabbhi orèng. Yâ, ta' kèra bâji' kabbhi. Kasokan ngonjhâng, yâ atorè onjhâng. Ta' kasokan, yâ masa ta' èonjhânga, Ka'. Daripada dhâddhi lan-jhâlân salamet, èngghi, Ka'? Maghi sambi aghâjâ', mandhâr dhâddhi na' poto-na' poto sè èlmona manfaat. Dhâddhi na' poto-na' poto sè èlmona barokah. Sè macellep ka orèng seppona dhâri dhunnya kantos akhèrat. Bân jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr. Ajunan mangkèn sè mamondhuk ana', sè mangajhi masakola, èsabâ' ka pendidikan, èsabâ' ka kèyaè, èsabâ' dâ' ka ustad. Jhâ' kobâtèr, ta' kèra gratis pagghun èbâles bi' Allah. Napa bâlessanna? Budiyân sampèyan bhâkal èghibâ bi' ana'na sampèyan maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Sajjhâm langkong. Kol 9. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Jhâ' lakèn ngampong ka madrasah, pa ta' èbâghi molè, ko'. Lebur. Mayu. Sapa sè lebur, ghi, Mon? Èpadâgâ amonyè jhâm ngerrem. Sè ngaè krombung man-koman, Bu. Pon, sapora sambi aghâjâ'. Èngghi, Ka'? Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jhâ' ghâjâng, jhâ' bhâkta palèman sè bâdâ pa' mandhâr dhâddhiyâ manteppa ghulâ bân ajunan. Ana' èpangajhi, ana' èpasakola bân ajâgâ areng-sareng. Karna mabhâghus ana' bânnè tugassa kèyaè, tapè tugas bersama kaulâ bân ajunan. Makè kanto èbâlâi, makè kanto èmolang, kèng mon è roma praktekka ta' ètoro' kalabân saè, ta' èjâgâ, ta' kèra saè, ta' kèra bhâghus. Torè, jâgâ areng-sareng ma'lè saè, hadirin. Masalah la èpasakola è roma èjâgâ ghi' budhu, pon. Parèngaghi ka Allah. "Allahumma inni qad ballaghtu," ya Allah, ghulâ ampon madâpa', ghulâ ampon mangajhi, hasèlla parèngaghi ka Allah. Pagghun ollè ghânjhârân, dhusa ana' ta' kèra mèlo. Kèng, insyaallah, mon la èsabâ' ka aèng pagghun beccâ. Artèna, mon èsabâ' ka èlmo pagghun bhâghus, ta' kèra pas ta' bhâghus, hadirin. Amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Subhanakallahumma wa bihamdika. Pokon pas tutup, ngèrèng tutup kalabân du'a amal barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab tarbiyatus sibyan. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlis salamah fid dunya wal akhirah wa min ahlis syafa'ah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa wa ala alihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyo'on sapora sadhâjâ, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi, ghi. Lè', sè ngajhâ entar ghi, Bu', lagghu' kakèyan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.